Hati ni Nogo Kiphilwi Tongmani Jorao Bai Thutaiwi Kwlangjagwi Thwikha Nukhung khungsa ni Khoroknwi Borok Borokni Mung Pranay de Sribash de Patimung Mashauli Amchaio Abohai Patimung ni Koktwma Mankha kinu Patimung Thaio Thangwi Sogwikha police Patimung no Koktwma ni bising tui shawe Mankha nalkata amse ni kisasuk shiklarok Bai Kiphilwi Tongmani Koktwma Abohai Jorao Mashauli ringno kana Amchaio Thangwi Sogwikha kinu lama wo himwi tongnai Khoroknwi no Thutaiwi Tongmani Koktwma Abohai shagudu Mankha badabu fayonga Khoroknwi Borokni Mung Pranay de Sribash de Patimung ni yaglo Borokno logi no Kwlangjagwi bialis mari sakhamnogo aboni yaglo refer khairo horsaka kolai sakhamnogo fiaba kolai sakhamnogo Thangwi Sogwikha kinu Borokno Thwikha ni saka sakhamno saknani rok Yang tekakso facing Hunkhe Abohai Patimung ni Koktwma Mankha kinu Patimung Thaio Thangwi Sogwikha police aboni yaglo no Patimung no ti jaitu ni tum bong khorjak abo police fiaba Patimung ni yaglo Patimung thani kharjak botabu fayno Thutaiwi Klangnai Abohai Malkhung Patimung no ti amsigna nupsa flaka fla Hero report Chini Khorang